Wel, mesun importante ku bo mannan ta, nos komo hende muhé ta realisá ku nos kabei tambe ta blou, tiña, tur esei ta hasi un daño enorme na e kabei. Restaurá e kabei ora ta bira e parti importante. Ni kon dushi un vakansi ta baha, e dianan agradabel ku nos ta pasa na lamá òf na pul ku intensidat di solo por trese algun resultado desastroso ariba nos kabei. Pa yuda kombatí e problema aki, Lejué Beauty Salon situá na Rutena Mall ta duna nos algun tips ki produkto nos por utilisá riba nos kabei pa e temporada hot aki. E produkto ku nos ta usando awe den bo kabei e ta un akondisionador restrukturante ku nos ta usa para reaktivá o revivá e kabei i ora e persona tin manera highlight, tin mechita, e kabei ta hopi maltratá, no ta usa e tipo di produkto ei. Wèl, primeramente nos ta eksaminá e kabei, nos ta wak si e persona tin highlight, si e ta manera e puntanan ta kibrá òf si e kabei ta hopi seko, nos ta promé asegurá di esei promé pa nos sa anto e prosedura kon no ta bai. So despues di einan ora nos ta siguro ki ta ta e problema di e persona, nos ta dal un shampoo ku e shampoo nutriente di Alter Ego, pasobra a olbida avisa ku e produkto ta yama Alter Ego. Despues di laba e kabei ku e shampoo nos ta duna dos shampoo, nos ta sek'é bon ku un serbete, despues di sek'é bon enton nos ta aplika e produkto di rais ata la punta ku un kwashi, nos ta aplik'é a medida ku nos ta aplikando nos ta duna masaje den dje i nos dal un media buelta i nos ta usa un korant, nos ta muhé i nos ta rap'e den e kabei. Hopi hende no sa ku korant ta traha ku material i kímiko ku nutriente ku eigenlik ta yuda reaktivá e kabei. I e resultado ku bo lo haya despues di e produkto aki ta impreshonante! Pasa na Lejué Beauty Salon situá na Rutena Mall òf na Prinsenstraat 5 na San Nicolas òf yama nan na 584 5805.